Hello loite ho, tuni hin lasathem minthang Justin Bieber kitipa thusim hi chomcha ana sei u hite. Justin Bieber hin in kitup tah ana nei khapoi. Ama apen a hin anu hi kum 18 bou ana hi nalai e. Phat chomkhat jouvin Justin Bieber anu le apa chu a inkoten ana khan tauvin ahile, hiche a kona chun Justin Bieber anu le Justin Bieber chu dalhan apa toh chun ana kikhen tauve. Hiche jouva kipat a chun Justin Bieber le anu hin kihinsona thei dingin hahsa tah in hinkho ahin mang lhon e. Justin Bieber nu in achapa anei chu avahna dingin nikho tha in sum lom chacha ana lon ahi. Justin Bieber le anu hi agenthei lheh jeng lhon jeh chun a in lhon chu ana nen deh duh in jucha jong ahat lheh jenge. Chule a insunga akikoi u fridge chu aphatseh in a-ong ong jengin neh ding imacha ana um khapoi. Justin Bieber hin imutna tahbeh jong ana neipon, hiche jeh chun a insung uva um touna chunga chun ana imu ji e. Mi genthei tah insunga kana pen khah jeh chun mi nei jouse kana nei jou poi. Ama hin loi jong atam neipon, hiche jeh chun atamjon mi hin ama hi ana noise in ana vo ji uve. Kagenthei jeh uva min eina vetda a eina seiset chu kamelchih jinge. Justin Bieber hin aneo a konin music lampang hi ana ngailui. Hiche jeh a chun drum te dan, guitar tum dan, chule piano meh dan hi ahung kithem chu a konin koima jao louvin amachamin ahin bol thei tai. Justin hi chapang ahi vang ahin lampi dunga la asa in sum ana lo ji e. Lampi pama guitar katumin la kasan ahile, hiche la kasah angainom ho chun sum eipe jiuve. Justin nu hin achapa hi music lampanga ana thanop le ana bol thei lheh jeh a chun, hiche achapa thilbol theina hi leiset chunga mipi jouse hetsah ding ti lung ahin gel tai. Hichun Justin nu chun achapa umchan le alasah ho chu video recording abol jin YouTube ma ana upload ji e. Hiche video avet uva kona chun mi asang val hin Justin hi ahin hedoh uvin ama ngailu hi ahung tam lheh jeng tai. Thepna le chihna nei milen khat hin hetman louvin Justin Bieber video chu ana vekha tai. Hichepa chun Justin Bieber lasah dan le athilbol dan ho chu aven ahile Justin Bieber chunga ana lunglhai lheh jenge. Canada a kon koiman ana hetkhah lou Justin Bieber kitipa lampia la ana sa jia sum ana lo jipa chu tuhin international a dinga jan khovah sun nilhumin lasan apang tai. Justin kum 13 bep ahi ahin amin ana phao lheh jengin hiche a kona hin ama hinkho man jong ana kikhel tai. Hiche a kona hin Justin hi min ahin het mi khat chu ahung hin ahinkho le amin ho hi mun khat na ahin chepi a ahin vetsui angai tai. Justin amin ahung than a kipat ahin dammona khat ahin nei e. Hiche chu ahile depression and anxiety, lungthim nopmo le lunggel kipah lou jeh ahi. Hiche a chun pansan phat chomkhat jouvin drug addict ahung hitai. Hiche jeh chun ama hi jan khat jail a ana umkhai. Thil che dan ahung hah phat tengle ama hi athi kigoliu jin ahi. Security ho le staff ho jan le ka room a ahung lut jiuvin ka purse ahung check jiuve. Kikhel phat ahung hitai. Hiche jeh chun ama in ahin lungtup jing le ahi nom mi khat ahi theina dingin ama le ama ahung kingailun ahung kigelkhoh pan tai. Nadei khat chu aphatseh a namu thei ahipoi. Navang aphat na hile nangin nangaichat khat chu namu ding ahi. Mihem hinkho hi thuhtah a igel a igel sunglut teng, kikhelna thei, kikhel ding tampi hi akimu ji. Nakipa nom ahile hiche ho chu tuhin khel tan. Mihem hinkho a hi kichatna le tijatna tampi jong aume. Ahivangin ihung kikhel teng ahile hiche ho chu amachamin alengmang jitai. Hiche ho tobang nalelhahna thei dinga chu koima hetkhah lou lampi danga nache deh ding jong ahipoi. Eihon aphatseh le suhkhel inei jiuve, chule palama hinkho mandan jong ive jiuvin, avat khat chu ihol jing uvin ahi. Hitia ihol lele vang uva chun kimuchom deh ponte. Iman nangma hinkho hung subulhing jou ponte, ajeh chu nangma le nangman nahinkho nakisuhbulhit thei ahi. Nangma le nangman nahinkho chu nangailut, nakipasah chule bulhing nakisah ding ahi. Ahivangin ilunggel u aphat loule ipi ti jong ikipa deh diu ham. Nalunggel nalungthim chu mun hoi mun pha ham, ahilouleh nangin navetda jing mun chu hi ham? Hiche jeh chun lunglut tah in kigel inlang, nangma le nangma ipi ti nakihou jia nakidonbut ji em? Mipha le mi lungse nahi hinam, ahilouleh miphalou le mi seise jing nahim? Hiche thu kisei chu lunglut tah a nahin gel teng, nahung khahdoh ding, namalam hinkho chu vah jeng ding ahi. Nangman nalungsung nahin vet teng, koiin apam lang avet a, koi manga kinem a, chule koin asung lang avet am ti chu hung khang ding ahitai. Tunin them hih jongleng Justin Bieber thusim chomcha iseiu le kihilna chomcha ina seiu chu chapang cha hijongleng achaichan nana ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Hiche ho tobang isei sung uva hi seikhel seival aum ding katahsan e. Hiche jeh chun ana kingaidam cheh u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.